mani na abo khandol Ramzan ko borok bai abo pheri thankara kai raja ba kayo asani motai raja ketharo misip motona khandol tokta khutaro abo haike saja ko ke abo sini resap mong mamita thani sini resap mono saja dui tongo agi raja jora kaisa osa motai kaika ke osa tamno hi abo ko setabo phasinai ke osa kono kok sana thanga kai osamo bhus hanai agi sini je rasmalao saja tongo osamo bhus ni hoite no tabu osa paisa pai itu osamo bhus ni ok borok agi ya pangota mongka abo hak putum maiklai kami khandoni je sini sordar volunteer je songjaknai beba kami ni bosongni kepra songjaknai rok thapur songjaknai rok tabu khatu thapur agi ni ya pango kami ni beba borok rok paino sini bugra hak putum mai khlaisa thani mai haisa ke chau o salo ba salno bugra khlaijago ba salno kha jok ni selai bosong kotoi ni borok bono bugra songjak obongkha tirprahani ya pango kusupwa thipangni raida tai kobab tei raida a raida baikese obono hamari sanmani kami khandolno bahino hamkor gonangai sini misi prathar jakmani kok bisik din chalia kho kai abo hungkai obo hai choitor mas sini fer layo phiaba o jorao hungkai mamita no bisik jago kami khandolo koki mai ketal manmani yagulo mai ni hamari manmani bagai mamita joak ara butu apti hake bogoi pal bai tong toklai mani tai hani hamari ni kok biti samani o suri mongo chini je ya pangbo obono no suri jago hano mupunani tuino mupunani abono sangrok mani raida hano mupunani mai thaidenani tuino ko sason thainani tuino ko mupunani tai bosong kotor unani khajawo suk kebang ma sak kebang ma khlaiei hamari mani tongnani obo o hamari no sisan sini borok rok kai tabo ko sungnu ko 1951 Maharaj Bir Bikram Timani yagulo rashtantra pai thapano sung tirprahat to pani borok rok sini culture sini tradition sini khurumani raidano tabo ko oro khlai tongo pheba oro osani bumum durga ngai thangka durga jeta bangla shobdo ba hinduni nikai oro sung tabo tini ni salo chontai te galem sopai naran sopai khapang tinai rok bai je motai jakmani obo nai nei mani bebak no tiprasani raida obo hinduni raida bai khatokya oro sung nugo agini raida le tong kho je galem timani raida chontai timani raida chini borok rok khulumani hingkai pata sabaya bo boli maranai boli mane mar atharnai matanai tamki hingkai abo tok takum pun misip sini jeri mani rokno busano rima hake mariu ke apni bagai asuk sa naithok te kaham kai rimani manino sini khulumani gothar tai kuboi tai abono khulumnani bagai abo kubuno khulumna bagai no sangrathar o rathar mani bisingo gobang ma jorano potra potrika no ko obo chaya obo bondo khaidi pheba sini raida o sajak tongo o rathar mani o sajak tongo nomana pusiwi phaimani tongo nopana pusiwi phaimani tongo abo chini kubengma ke abni bagai noma gosima tongo nopha gosima tongo kok hangkai haise jeng je manaino belai nok lukongo kaham kai riwo bono jeng rathrai mano ke busano sini busano jeng jemon hamjak ma hai pontok rongno ba apikena hamjak jeng boli ko mariu ma riwo tu sini asuk se bokti pununa bagino sini misi pratharmo mal mata motorno ratharmo tok ratharmo pun ratharmo takum ratharmo kai obo buni bosongni borok rok suri mumbai kuluma bai belai peru kai ang cheri nei mani orobo jeng hapungni hamari hapungno sasun khainani tuini hamari tuino sasun
sini contai rok suri ko oba hakino tai bo sajago je sini borok sak ni rider lai buma bahoi thangpano yaba obo kokseri sakana kai sajago wan chukjago je जों आबा हाके कक बाली बाखिनि आबा हाके सयपानो याबा बसराव वाइसे जों कुथुमै अबा हाके मताइ रमानि बिसिंतिनो सिनि राइदानो दाइसा हायना हाय कुथुमै सालायो हेके जे सिनि दफाराव लाइबमा पकमानो फानो जों हायना हाय आबनो दाइसा हुसावै गोथां खलायो अबसे सिनि दफानि राइदा अबरो कुखा कुसुंनो हा दफानि बागै सुरियै फाइनेरो बरफनि नखथाइ उनखा खयरपुर Puran Agartala Arawo Udaipurni Chimi Sewi Paya Aro Mani Borok Raja by Bisikak Laya Borok no Salbrum Hani Hampraino Suri Tonero Habung Bugra Tibung Bugra no Kayong Bugra no Suri Tonero Ratar Mani Bisintu Yaba Tini Sung Oro Nupaja Oro Bunyi Dopani Raida Bay Chini Bosoni Raida Bay Dalok Mislok Nutanga Bunyi Kai Buskango Oh hani mungoi sengkai ukulugo ang tini sengtini nupaja contai je galem rokni asuk thai nok thai sudu borom rozagya borok phai asuk phai meni nok sap sutra gerei muzak gerei tai asuk jana share hekai bangla sikha bai sikhi tonya ni bagai borok murkho hunjaru tongo yaba borok ni je rider roknole tiprasani rider roknole borok siwo tongmung ketharnole borok siwo hekai hani lai buma kot manole borok siwo borok no je government rok abono taibo nai thai tongo taibo borok no nai thai tongo taibo borok no thai tongo bongni family rok jahate kaham kai sai mana tui yango hada pani mungoi borok suri lai tongo hada pani traditional naragi tongo kintu borok bata manu busuk abo borok saichung chador phano ingya ikan no khumbo belai chugya apni bagai sini bosongni borok ni rider teruk kemawi final ka ika apni borok no belai kene sung a rider ko sung government rok soba thai tongo tamni bagai hingkai India by Marjang Purni Simino instrument accession oni abo o jagawo India government kok ruzaka oro osak khulumtani contai abo kharsi motai khulumtani tai Tripura sorry ama no tui bo ok kaitam abo je galem rok bai jata khaijak mani jolai rok bai khaijak mani osai rok bai khaijak mani borok man thai to karon abo yapang yarang ni simi abo mane Tripura sani bo mungoi ba Tripura hani ba ba abo haika yoro osani sal sukuni sal oro nobumi jeng Durgabari wo chini sudokina buri mothani hingi phaileka jeng khnai phayo oro holi ngunai rathar jago nei gabuno jeng chini mokol bai thangbai nai nani ni jeng oro phaimani obo chini agini simi rajani jorani simi rugi phaijak rider ro khlaijaki phaimani jeng kobamo borok saimena oro je motai khlaine rok chini borok rok contai galem borok chin borok je mantra puriwo obo chini kok borok bai tini jengborok singlai khanoro ni mantra puri mani oro buini kok to da tong nei ke borok soi hi kok thaisa bon buini kok re jotono kok borok misau ngai aro o yap ni sima ayago puila je rakhar mani punjua rakhar jago oboni no ese yango phaye dese punjua rakharo pai thago phaye oro miship rakharo ngai obo step by step je phaimani obo agini simi je raja jengi kalangmani apuni simi je khlai phaimani abai ke khlai jagi phayo nugoi beleke khasrangwa loge kicha khabo khama hai kha asa kbang chini diprasarok o aguli wotongo hiaba oro nainani hini phano khulum na hini phano haine rokhe belai ke kisa ngai saimia chini khulumani wo poito khlaimani wo chung kisa eba kebel mani bagai ta chung amari man thani wo buni se uklogo klai tong kha obo kaisa tiniani bukhawo sung bacha kha ngai buiaro takuti bu khainai dongo tokti bu khainai dong punjati bu khainai dongo ya khumtiye phol phoklati phainai bu dongo je jani ja poito bai phayo jani ja hamari sanna phayo jengkhe sudokina buri mothani ngai
Angkai kaduk mani jeng te penugo. Jadi je hai samung ketar klaine rok no to do pawo borong no tong thai kuchu gusi rewo jeng borom ya pharu borom phai ka jeng khulumu borong no asuk thai kuchu gruwo ya ba jeng ora phai nuka ayang phai jeng je jontai rok na asuk na ni jaga re mani ora asuk na ni kare ka sa room tongo chair phai ni tongo angkai asuk na ni ke jaga kare borong phai no floor asuk koi ma tong pai jawo dai se para ni phai mani sai mi borong e dai tamo chana ni tong na ni tamo ব্যবস্থা খাই যাক দङ जों साइमिया ओंखाय आं फायगोन फायगोन साव बरं नि गोबां माबा खाव पाक दङ बरं सावि माय आंनि दङ गाबोन बागैनो बरं नि फाता जे मान माने अबो बेलाय थि किसा ओंखाय आबोन बागैनो बरं आं फाय खलायै अबो द दफानि बागै जिनि हुकुमनि बागै सामुं खालाय माने गलायो आबोन बागै सरकारनि थानियो बा हाफांनि थानियो जिनि गयमुं दंनाय जोखिना बुरि मथानि गै बरं आं फाय सामुं खालायनाय रक गोबां मा दङ बंनि न हुकुम दङ am bagai borong ni manthero desa bangrina ni wo kusa borong mokol kai thu tai amphai ka borong no achuk nani karon borong se o samung ketar khlainai borong haino flora achuk dong mani ka bo belai the cheng cheng ra ha hai borong no borom ri jagyang mahai kalayo gabon bagino ang obo bo kasa boy munar kam songo borong no achuk nani ro achuk thai ro kusa arrange khai ra khai janai borong khai dong khai na cha khai nani रोंया नि बबरक साबो सारागिया जों साइ बादाम खायसिना बजत सरकारनि थानि छौ का सरकारनि थानि नङै दं हानकाय जों सुदखिना बुरि माथानि बबो जोंनि गय मुं दंनाय जे सरकार किसे नायदि बरंनि बरं न बरं रेनानि बागै बंनि दं थाइनि बागै बरंनि नक नकनि बागै किसा हां क्राइनि बागै वानसुति आसा माबाय ok manjona klayo जों जे नुबानि मतायनि रायदा आगि वो जे राजमालाव सैजाक दंमानि बाय ताय जिनि कथमाव सैजाक दंमानि किसा किसा बेबाकनो फेरि दंखा जे अरव मिसिपनि साकाव राजमालाव तो नुगो राजमालाव नुगो मिसिपनि साकाव रानिनि रिसा बक्सा गाय दाबो जिनि रानि अब गरिफानो राजबंशनि बंश परम्पराय ताय अरव मताय रजाकमानि महाराज प्रदुत किशोरनि बुमुंगै एका आबोनो जिनि या फांयारनि सिमि एकै अबोना आंतिनि सारनो मुसुमो अ जागाव मिसिपनि साकाव रि करम रुजाका आरि करम साबनि रि करम फानो तंतु आबोरि साया अबसे एका आपनि बागै जिनि दफानि मताय खलायजाक बेबाक न खलबजाक तुंग रिसा सिनि किफिलि फायका राजानि नुखुंनि हयते रिसा कानेक्सन नङै फानो जिनि हानि मंगै आरिसा बकजाक तुं आबो हायरक दिनि कलबखौ मसु ताय अबसिमिया अब कायसा खारसि मतानि तो आबो लाई थांका ताय बसकांगो फायि दङ सांग्रंमानि जराव आबो ताबो काली पूजा हनै बुंनो थांगा किन्तु सिनि कबो तो काली पूजा हंगला आबो सांग्रंमानो अंगानो इंयाखा सेंथुमानि अंगानो जे आरो रकमो जे चिनि आरो जलाय तंनाय रक याकजु तंनाय रक असाय तंनाय रक गालेम चन्ताय संनो आबो खलायनो नांगौ तामनि बागै हिंखे त्रिपुरेश्वरी आमांका चिनि इका ताबोबो जे खाना मानि आबरो बरफ रिं जायगा इका आबनि बागैनो जे चिनि रायदानि अनुसारे आ त्रिपुरेश्वरी आमा चिनि बा आबो त्रिपुरासानि रायदा बाय खलायजाकनानि आबो बेलाय नाङै दं बेखाय सिगांगो आरोबो गालेम दङ चन्ताय करिखाय आरो बलि उनै माया इका ताबो त्रिपुरेश्वरी आमाला दांगै गालेम कारै चन्तायनो कारै मताय उनै माना आबो जुदि चिनि त्रिपुराखानि आमां दंका बेखाय बसर चिनि बेबागै तेर कायसा सिंगो बेखाय आ तेरो जेसका पानो चन्तायनास नांगौ चिनि खुलुमानि त्रिपुरासानि रायदामान बेखौ अबनति जों सुदखिना मथारो सिरि खगो कारण आबो सिरि खगमानि आबो जों ताबो गोजार माजारो सिरि खगमानिया अबं दिनै अबंखा या फां यारन आगिनि सिमिनो आबो नै